yawng ngwipyaw nga myit ga, ngu nna shawng shakram mayu ai. Dai ni anhte Hkristan tai wa lam hta, gade mung n hkap hkap re aten masa langai mi zawn hkam sha ai. 1945 ning, ndai Japan ni August 15 ya shi Japan hkawhkam Hirohito wa majan asum hkam laknak jahkrat ai hpang e, sasana sara ni, hkalup sasana sara ni bai du sa wa ai. Dai shaloi e, hpa baw tsun ai i ngu shaloi, nanhte Jinghpaw masha ni Hkristan tai ai ram ram law sai. Dai majaw dai ni gaw ndai Hkristan hpaji, Hkristan myit jasat hpe madung sharin la ra na re, ngu nna, majan a shawng na sasana ladat myu mi re, majan a hpang na sasana ladat gaw, hpaji jawng, laika sharin jawng hpe madung dat mat wa na, dai gaw, i, Hkristan asak hkrung lam hpe sharin mat wa ai. Dai majaw, anhte na gaw, sasana galaw ai lam hta, ading tawk sasana ginra de n re sha, hpawt hpawt ni e byin mayu ai lam ni hpe, dai ni htaw jung jung mat sai, galai shai yak ai kaba ai ni hpe arang nau n bang ai sha, kaba wa nga ai ma ni hpe madaw arang bang nna, jawng gaw madaw ndai Hkristan dai leng hpe sharin dat ai shaloi e, anhte na gaw kalang ta galai shai mat wa ai. 1940 ning hta, namhkam ABM Sam Sasana hku na hpaw tawn ai tsi rung up Doctor Seagrave, shi a tsi sawk sagawn ai lam hta, ndai Kachin ngu ai amyu sha ni gaw, kalang gyi maksa ana kalata yoga hte shaning 50 n rai yang, si htum mat na re, ngu nna shi a tsi mahtai hpe jaw ai. Dai gaw, 1940 ning hta Doctor Seagrave a mu tam ai mahtai re. Dai ten na anhte a Wunpawng myu sha ni a lailen hpe yu ai shaloi, i, n se n sa ai, i, kabung dum ai, pyaw len hten za ai, n gyi ba ai, i, amyu myu rai na, re hte n la pran ai ngu ai. Ndai kalang gyi maksa ana ndai ni gaw, dai hku na, masha lailen hku na kap mat wa ai. Kalang gyi maksa ana dai gaw gara kaw na bai kap wa i, ngu ai shaloi, 1916, 19 ning laman, Sinpraw kam kaw byin ai majan, nambat langai mungkan majan hpe Jaman hkawhkam Kaiza wa woi hpang dat ai. Dai hpe majan hpungdim dat ai gaw, anhte kaji hku, anhte kaji ni re. Mesopotamia majan, anhte loi mung na ga ai. Kaning karang bum masha ni Mesopotamia ngu ai n chye tsun ai majaw, i masawp amya ga ngu tsun. Ndai gaw mani hpa zawn rai timung, nambat langai mungkan majan hpe, Germany majan hpe shazim ai ten na, ji woi ni a labau ga re. Myen mung kaw na sa wa, Singkapu kaw sanghpaw sa galai jawn ai i, Singkapu ngu ai n chye tsun na, Singkat but ngu tsun. Ndai ni gaw mani hpa zawn rai timung, nambat langai mungkan majan hpe padang dip ai ji wa ni a ga re. Aga ndai gaw, aga ndai galoi mung n mai mat ai. Aga ndai anga nga ting sa, nambat langai mungkan majan hpe shazim ai gaw ji wa ni re. Hpang jahtum ai, 1919 ning May shata praw 2 ya jahpawt, 2000 gaw, hpang jahtum na Jaman ni a hkan dat hpe, Pangkum Zau Tu hte Zazen Lashi La yan shingdu hku, lumbra hku noi lung na, shang kahtam ai. Kaga mahamik dap ni 18 dang sa ap yang n lu hpya ai hpyen dap hpe Jinghpaw ni gasat ai. Nhtu hte shang kahtam ai. Nhtoi htoi wa na, shanhte a majan woi awn ai Major Henry Kidd wa gaw, nhtu singgu hpai na pru wa, sanat n hpai ai Jinghpaw hpyen la ni pru wa jang ai marawn ai. Jinghpaw ni e, majan gade dang tim sanat tat jang gaw, ning hten ai, i ari hkrum na re ngu shaloi she, shanhte sanat ni bai wa dang hta la ma e, ntu de shang hta. Tsun mayu gaw, dai hku na, kachying hkraw ren taw nga hpe aten kadun gaw, padang dip lu ai Jinghpaw masha ni hpe, Inglik ni gaw arawng la ya majaw, dai kaw na wa gala mungkan wa nga hpa kam ai hku nhpraw jaw jai. Majan na bai du wa, hpa ngung, tinang hpai ai sanat hte shata hkawng masum na shabrai hta n-ga um, nga pyaw i bum ga tinang ta de wa shangun ai. Dai zawn e, dai nambat langai mungkan majan hpe dang ai arawng lu ai gaw rai sai. Maga mi de gaw dai pyaw hpa lam kaw na kap wa ai, kalang ki maksa ana, ndai gaw bum ga shara shagu chyam bra mat wa, shaning 70 ning hta amyu ting kaw ndai kap bra ana, tsinyam ndai hkrum hkra mat wa, ndai hpe sasana sara ni gaw tsi rung kaw n tsi ai, akyang masha kyang hpe makam masham hku na tsi mat wa ai shaloi, ndai jawng kaw na, moi gaw num i kasha langai tinang n ra ai la hpe jaw sha jang, ma langai dang lu ai hprawng kaw ta na jawng sa lung, jawng kaji sa lung, i asak 15, 16, ndai 20 ning dan re ni she, jawng sa lung ai. Ya nang hpungtau tu awng a kaji dwi, sara sa labya de, asak 19, 18, 19 du hkra, kanu tuk yan kawa di mari ya labu palawng gaw, nta kaw sha hpun ai. Mari hkawm jang gaw, kadai mung bu palawng n kap ai rai majaw, shan nau mung, sara de hkan nau mung, mare hkawm na rai jang gaw, nta kaw labu palawng raw kata na, mare hkawm. Dai hku nga ai hpang e, namhkam jawng ni mahkawn wa hkawn tan yang, sara de gaw dai na ra na jawng, namhkam kaw jawng sa lung mat wa ai. Asak 18, 19, 20 ni labu n bu ai de. Dai zawn e, hku na nga wa ni re. Nye kasha ni htaw ya, nye kasha ma shawng yawng ma bawk hpe, moi na Jinghpaw tat bung madun ai shaloi, ndai hte moi na Jinghpaw ni re ngu shaloi, n hkap la, n re. Ndai kaw sha sumpan magap ai. Sumpan ndai lahput lada, lahta shatai lawu kaw sha sumpan kara mung nhtu hte tawk ai lai, kaw kaw. Anhte wa dai ni, ndai zawn re nga wa, moi kaw na anhte ndai hku nga ai, hku shadu ai. Moi na lam n chye yang, dai ni na masha ni gaw, kapran hpat wat, manu n rawng mat wa. Dai majaw, anhte a labau a ntsa e, anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ai, tsaw jat wa ai, jaw ai, shut ai ngu gaw, ndai, dai kaw she, anhte jit na i mai shadawn ai, maram masam ai, manu gaw dai gaw, anhte jat wa ai lam a manu, anhte galu kaba wa ai lam a ninggam gaw, shaloi she mai chye. Rai jang, dai ni anhte yin la sai, makam masham hta, nawku htung hta, maju jung nga ga ngu ai hta, dai ni anhte makam masham ngu ai hpe mung, ya hte na bat mung ngai kau mi tsun sai i. Anhte gaw nat jaw prat na lam hpe pyi anhte n chye yang, Hkristan tai wa ai lam a manu hpe anhte n chye. Ngai gaw, ngai Samhung ginwang gaw music bungli gaw shaning 28 ning galaw ai. Ginwang music hpawn hku na nga ai, ginwang music kawmti tingnyang up hku na nga ai, dai na i kawmti malawng hku na, masha gade galai tim ngai n lu galai ai. Ngai 84 ning kaw na 2013 ning du hkra, i, ngai ginwang music bungli kaw ngai ap nawng lu ai. Dai shaloi gaw, dai ni anhte, ndai music hpaji hte mahkawn shalat wa ga nga jang, ga n nga ai, ga kadun i, ga kanu n nga ai. Dai majaw ngai gaw, 1995 ning Bethela kaw galaw ai KBC Music nang gaw ningla bawng ban hpawng gaw, ngai dai 94 ning hta ngai shawng tam ai i, Lamraw Yang gaw. Shaloi gaw Lakche sara hku na Sam Mung Ginwang sara kaba Dashi Dabya Du Lum, dai shaloi gaw shi Muse hpung up rai sai. Sara kaba Gum Se Nawng Nang Chyum Jawng up. Ngai gaw Ginwang Music Hpaw Awn, Sam Mung Ginwang Music Hpaw Awn hku na ngai report tam ai. Dai ni anhte na mahkra, Wunpawng, anhte na music madung sumpha ni, mahku nsen ni mat mat wa ai, anhte ga ni mat mat wa ai. Hpa majaw rai ta ngu shaloi, anhte Hkristan tai wa ai shaloi, mi na anhte a ga hpe anhte gaw nat ga ngu na kabai kau ai. Anhte na shut kaba gaw dai re. Dai majaw ngai tsun ai, mungkan e nat amyu ngu n nga majaw, nat ga ngu n nga, masha ga she re. Dai ni anhte Chyum laika hti nga, anhte na shakawn kungdawn laika, Chyum laika na shakawn kungdawn ga gaw, Jinghpaw ni moi ji woi laka ga rai nga, ndai gaw shakawn ai, dingshawn gaw shakawn ai, num-wawn numla gaw shakawn ai, nlung nnan shakawn ai, hpa gaw shakawn ai, shakawn ai, laka ga rai nga. Jaiwa ga ngu gaw labau re, labau. Dai ni anhte jaiwa ga hpe nat ga ngu kabai kau shaloi gaw, dai ni gaw labau n hkrup sai gaw, dai ni nang shoi nang sha nga dang rang hkat taw nga, kanu shi na madung n nga ma ai. Moi na jaw prat kaw e dumsa kaba, jaiwa kaba ni gaw, gade nta gaw nat hkring dat hpa baw re, dai tsun ai hte, dai nta ni a lam mahkra kalang ta lu dumsa lu tsun ai. Dai ni anhte dai zawn re, jaiwa ga, anhte labau re, nat ga re nga kabai kau ai. Chyum laika gaw shawn buna mahkawn ga gaw shangawn ga rai nga ai. Shangawn ga. Ndai zawn re ni hpe anhte re shaloi gaw, anhte gaw ningpawt n nga mat ai. Ningpawt n nga mat jang, kadai kadai chye hku, zawn nawn ai hku na tsun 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 gaw, zang ayai wa sai, amyu baw zang hku zang ayai sai, htunghking hku zang ayai sai. Npawt ru jung ai shara n nga mat ai. Ntsa gaw kadai kadai chye hku matut n nga mat ai. Jinghpaw ga ndai matut n nga mu gaw, grai hkrit hpa re ai. Asak hkrung ai lam labau matut n nga mat ai, htunghking matut n nga mat ai, ndai hkringhtawng i, mahkra matut n nga mat ai. Ang yang ang ai hku na sanyen, sanyen prat rai mat ai. Lunghkrung gaw kap ai sanyen gaw mut mut ai, hpun gaw kap ai sanyen gaw tsit tsit ai, dai hku sha rai mat ai. Rai shaloi gaw, dai ni anhte yin la sai nawku htung hta maju jung nga ga ngu hta, anhte gaw hkalup hpung re. Anhte hkalup hpung. Hkalup hpung ngu gaw Yesu Yawdan hka kaw, hkalup sara Yawhan a lata e hkalup hkam la ai shani kaw na de hpa ai re. Ndai hkalup hpung hpe jahten ai kadai rai ta? Dai ni mungkan gaw Hkristan hpyi hpun mying gun ai Hkristan grai law wa, dai mauhpa n re. Anhte Mahte, Marku, Luka, dingyang hti yu ga, Yesu tsun sai. Nye mying hte myihtoi masu ni law law du na re. Nang shanhte hpe mara hkum shagun, nang sadi u. Nang dai zawn re de n lawm na nang sadi, nang hkum lala ngu tsun ai, Jinghpaw ga gaw, lala ngu gaw, nang nan nang, nang hta lai na manang wa hpe mara hkum shagun. Nang hkum lala sadi u ngu tsun ai. Dai gaw jahtum jalai dik sai ga re. Tinang she matu n ding ai, tinang tsap shara n ngang ai, tinang a myit masin hpe tinang n hkang lu ai, tinang zawn nawn ai hku na dawdan shut ai kaw nawng mat wa, dai hpe she manang wa hpe mara shagun ai, dai wa sa tsun na rai nga ai, dai wa shangnga na rai nga ai, mara shagun ai. Myihtoi masu ni law law mungkan ga de yu wa masai, Yesu tsun da ga re. Dai ten hta sha, sape ni gaw, hpa tsun ai, "E, Madu e, na hpang anhte mung n mu yu ai, na hpang mung n hkan yu ai masha ni, na mying gang nna, htaw hkan e hkaw hkawm nga ma ai. Dai ni a hpe hkum pat kau na kun? Nga shaloi Yesu ngang nga u ga, ngang nga u ga. Nang kaw ai Yesu paw pru ai law, htaw kaw Yesu paw pru ai law, ngu na, masha law law tsun na re. Nang hkum lala sadi u, tsun ta. Dai majaw dai ni anhte Hkristan sawt ai, Jinghpaw ga sawt ai ngu gaw, dai ni na ni tsun yang n chye na sai. Sawt ai ngu, atu hpe tsun ai. Zawn zawn rai na, atsawm sha rai jang n rai taw, sawt ai makam masham, sawt ai Hkristan, ndai ni gaw, Yesu naw nga ai ten kaw na nga nga chyu rai sai. Yesu hkrung rawt mat wa hpang, sape ni a prat ai. Chyum laika gaw, anhte yu ai shaloi, hpung ndai Gnosticism ngu ai pru wa ai, Stoicism ngu ai, Epicuri makam masham, ndai ni yawng ndai sape ni a prat e du ai shaloi, kasa Yawhan ni a prat e du ai, prat hta, kasa Pawlu ni prat gaw, ndai ni grai chyam ra taw nga sai. Zawn zawn, zawn zawn, zawn zawn nga na, n re hku na, sharin shut ai, masu ai shara ni, myihtoi masu ni law law nga. Ngai ma ni mat shada gaw, Myitkyina jan mai kawng buga hpung na ramma ni hte, Gut Hkai mare hpung na ramma ni, 200 jan, Gut Hkai Edinburgh kaw ai sharin hpawng galaw ma, ngai hpe chapstick labau sharin nga, 8000 aten jaw ma, jahpawt 8000 kaw na shana ni 4000 du hkra, 5000 du hkra bai san htai. Dai shaloi ngai gaw, ngai ma n mu ga le i, ngai ma, ngai ya she Facebook dai mi chye ai hpre wa, mi gaw ngai Facebook lang ai baw re n chye le i, ngai gaw htaw nam hkan sharang gup nga hkawm ai re majaw, dai CDMA hpung kaba kanang du tim mai set ai achyang re kaba law, dai ya hpai hkawm. Dai gaw Facebook hpa n mai yu ai le i, ya hpang e maning she, nye kasha ma hkawn she, awa nang prat n dep man nga she, shi na shabrai kaw na re nga na, ngai hpe hpung pye le i, hu ya bai gun hkawm ai sai mari ya, hpung kat mari ya. Hpung lang ai gaw grai nga sai, rai timung dai zawn e Facebook mai yu ai gaw hpung n re ai, hpung mai set yu. Ngai Laiza hka kaw nga ai ten hkra ni ndai yu e, ndai hpaw mi ni myihtoi ni a lam hpe kalang lang a hpye hkrup ai. Aya ngai Gut Hkai du ai tik, ndai Gut Hkai kaw na myihtoi num ni a lam, dai mi tsun dan yu rit mung, Sara Gun Seng Hkam hpe. Langai mi gaw ji, gara de sa gaw, langai mi gaw n gyi ba na n hku ai rawng nga. Shi n gyi kawa gaw Jinghpaw gaw re dat law ai. Dai ni na masha amyu hpan law law nga, dai gaw hpa baw rai ta ngu, grau na gaw ndai masha dai zawn ni a myit lam hpe yu ai shaloi, dinghku gaw, ga shadawn kanu kawa dinghku n pyaw ai ma ni myit garen ai. Dinghku gaw, kanu kawa gaw shingbyi shingbung shara e ma ni matu shim lam n jaw ya lu ai, nta masha ni myit hta hkam sha ai lam amyu myu a majaw, nye ni nga htoi pau sha i, tinang zawn nawn ai hku na rai mat wa ni law law. Ndai dinghku gaw myit shim lam n nga, hkam sha lam amyu myu hkrum gaduk wa ai shaloi, masha gaw dai pru lam, myit sim myit sa lam de rai wa, hkam sha hpe madung dat mat wa na, tengman ai lam hpe dum nga ninglen, n re de, n-gun grau rawng mat wa, ndai zawn re lam ni nga. Dai majaw makam masham ngu gaw, nbung hte bung ai, Yesu tsun ai. Ndai nbung ngu, shi n nga shara n nga. Ndai nbung gaw myi hte n mu ai rai timung, hpa baw re ngu na tum le paw hkre n lu tsun ai. Rai timung, ndai nbung a atsam gade hkrit ai ngu ai, Ngai ya payan sara ma n re, engine sara ma n re, engineer ma n re, laksama ma n re, rai timung ngai RC tai ni ngai grai gap sai. Nawku Htingnu ni ngai grai gap sai. Komiti hku shatsam ai majaw la, ginwang hte sai ngai ya, mung zuphpawng, KBC zuphpawng, mandat gap nga jang, anhte Sang mung gaw ngai ram ram galaw lai wa yu sai. Kawa hte, bamboo engineer mung ngai chye ai. Wood hte, hpri hte gara hku. Rai jang gaw, ndai nbung a lam, grai hkrit hpa re ngu hta. Ya anhte ga hkan gaw ndai Mowa rai grau law le, ndai chywi ya shagun, hpa law nga, ndai wood ni kaw na hkawt. Ndai chywi pya mung maju yang gaw nbung n nga, rai timung shi gaw ndai lami lum ai, lum lum nga hte, nbung kata de nbung rawng sai. Rai timung gaw, dai ni lang na chywi pya hpe mana kaw na tsing da ra. Tsing na dai ni lang na jang, sup mi hte sup mi, hkinghkum mi laman hta mai lang na, dai hku na shaw tawn na bai galaw ra. N rai jang gaw, dai chywi pya dai shakap hkraw ai hte, yung kap kap nga, kup kup pup pup nga, gade na yang ga, hkrawp. Ya wood ni mung dai hte maren, dai ni lang na nga jang, wood hkyang ni hte yawng hka hkru hkra de kata de nbung rawng hkra, hka jaw kau ra. Ya ndai wood tsi tawn sai masala ahkyaw galaw na nga jang yawng, hka, nbung pru mat hka, hka naw jaw ra, hka naw gat na jaw ra. Dan hte ndai makam masham ngaw ra, nbung hte bung ai, nbung ndai gaw atsam rai nga, shi n nga ai shara n nga ai, makam masham ngu ai mung, shi, makam masham hta maju jung ai lam, makam masham, dai nan bu hput tsun raw ai, dai nan asai ashan gaw, anhte a kamsham ai lam shut ai hku, kamsham shut ai hku na hkam la jang ai, dai mung shi atsam hte shi nga wa. Dai gaw shut ai de, shanang shanang rai jang, angwi sha, shi htum jang htum mat ai sha. Dai sai ten na, ndai Stoic makam masham, Gnostic makam masham zawn re ni hpe labau hpe yu ai shaloi, dai hku sha rai mat wa. Dai majaw dai ni anhte makam masham ngu gaw, yi hku wan hkru, kawa wan ji tawng marang ni hkam sha ai hte, tinang zawn nawn ai hte, myit rawt ai hte, galaw baw mu mu n re. Shi gaw dingyang shi hte shi rai na, shakawng shakat rai na, marawn jahtau shabam, Hparishe myit jasat, dai hku mu n re. Dai majaw anhte gaw, makam masham ngu sari sadang hte, n-gup hte hkum garu, anhte a makam masham hpe masha ni mu ai hte, sasana byin, sasana galaw ai ngu ta, sasana byin ai ngu gaw, dai gaw manu hpring hkra re. Ya ngai tsun na lam nga ai, mungkan kaw kanang mung n nga ai palawng nawku hpung langai ngai di ta, ngai galaw na n re. Ngai gaw shanhte san lawat hta hkan ai, karum ya ai, shi hte shi byin wa, ya kalang mi tsun na, tsun mayu gaw, sasana galaw ai ngu gaw, byin yang byin na, byin yang byin na. Rai timung, sasana byin ai ngu gaw, shi grai shi anhte a shamu shamawt ai maka kumla, sat wat hpe yu na, masha ni myit lawm wa na, dai hku galai shai mat wa, dai hku rai mat wa, dai gaw sasana byin ai, arang n ma ra, anhte na manu hpring ai lam. Dai majaw dai ni maka anhte yin la sai nawku htung hta, maju jung nga ga ngu ai, ndai a manu gaw hpa hte mung n lu shadawn ai. Ndai hpe gaw hpa hte mung n lu hkum pat ai. Mi ngai tsun sai i, Doctor Seagrave hku na Kachin ngu ai amyu masha ni, shaning 50 ning hta si htum bat na re ngu ai hpe, tsi rung mung n hpaw ai, tsi mung n tsi ai, tsi hkyep langai mi mung, kadai n jaw ai, masha hpe ban ngwi ngwi galai mat wa hte, shi hkrai shi jaw kaja mat wa na, dai hku di mat wa. Dai majaw, anhte hkalup hpung gaw hkum dingnum sasana re, wenyi chyu garu hkawm ai gaw, ndai gaw anhte matu tsang hpa re. Dai ni na hkum mahti yu asai pru ai, nang shat sha ai, ngai labu palawng bu hpun ai. Masha ndai gaw makam masham hkum re, masha ndai htunghking hkum re, masha ndai sut masa hkum re, masha ndai mung masa hkum re. Myen ni gaw နိုင်ငံရေး အစ စားဝတ်နေရေး ngu nna tsun ai. စားဝတ်နေရေး ngu နိုင်ငံရေး re. Dai ni shat sha ai masha yawng bungli galaw ra ai. Chyum laika hpai na marawn garu hkawm ai hte n ngut ai. Magam bungli lawm ra ai. Masha gaw muk hte sha asak n mai hkrung, mungga hte sha mung masha n mai tai. Rai jang gaw, dai ni, anhte yin la sai nawku htung hta maju jung nga ga, ngu ai hta, mi anhte kahti galai, 32 Hebre laika anhte hti sai. Hkristan tai ai ngu gaw, mahkawn shakawn ai hte shani shagu lahpawk dum na nga ai ten nga ai zawn, shani shagu myi prwi mayut salat katut nna, lai di ra ai lam ni nga ai. Pyaw ai ten, pyaw ai shara kaw sha Hkristan tai na matu n re ai. Karai Kasang gaw masha n dang di lu ai ten hta, shi magam bungli galaw ai. Hebre laika gaw theology n re ai. Hebre laika anhte hti yu ga. Hebre laika gaw Hkristan asak hkrung lam re ai. Ndai ten hta ai na mabyin hpe yu ai shaloi, AD 54 kaw na 94 du hkra na hkawhkam ni a lam, AD 54 ning Kehta Domitian a prat ai. Nero a prat ai. AD 94 ning kaw nhtawm ra daw ni Domitian a prat ai. Hkristan ni hpe zingri ai. Hpa majaw nga yang, ndai Hkristan ni gaw kanang du tim kahkyin gumdin ai Roma ni a hkaw seng ni a hkrang bung sumla hpe n kadawng n naw ai. Ndai ni gaw kanang du timung, wu di di rai na, myit hkrum kahkyin gumdin rai na, shanhte gaw masha ni hta alak ni rai na, Yura shingni rawng e maka pru ai. Ayang Nero hkawhkam gaw ndai hpe n ra ai, dai majaw, htaw, Roma mare kaw na nau n ahkyak ai daw, mare daw pyi hpe sat wan nat shangun ai. Wan nat shangun nna shi gaw htaw hkawhkam nhtawt kaw na, mani sum de, Hkristan ni hpe mara tam na hkinjang mare nat ai. Mung shawa hpe gaw ndai Hkristan ni nat ai re ngu nna Hkristan ni hpe zingri hpang ai. I zingri hte ret tut ai hkangki hte lawng de ai, dat bang ai, moi na ni ndai htum rin i nlung hte tawk ai htum hkawlan rin ai dai zawn re ni hpe, Hkristan ni hpe shan n jaw ai sha dai htum rin, lung gang shangun ai nga ai zawn, i magwi zawn shatai na, amyu myu zingri ai. N htum n ni zingri zingrat ai. Rai timung, Hkristan kaw na nyet na matu shanhte hpe hpaji jaw, nanhte Hkristan n tai jang gaw, nanhte hpe mara, shanhte n yin la ai. Dai hpa sing si, Hkristan gaw n nyet ai. Jahtum e, mungkan ting Roma mare kaw zingri dat ai hte, dai kaw na hprawng yen hkawm ai ngang, ndai ni gaw sharaw wan pru, kanang du kanang, kabu gara sasana, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe marawn jahtau kabu i gumlawt de hkaw tsun mat wa. Zingri dat ai gaw, shagri brep na matu rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw, masha gara kaw du yang, dai ni gaw sasana, dai mungkan ting chyam bra mat wa. Shawng nnan na, hpungtau Stehpan, marai sanit kaw na Stehpan a, Stehpan si hkam ai a majaw, Shawlu ngu ai professor, dai ten na Yuda salang kaw na nambat lahkawng professor rai nga i, Shawlu wa galai shai mat wa. Yuda ni a ginjaw salang, Sanhedrin salang marai 70 gaw, Gamaliel gaw ningbaw re, Shawlu gaw ningtau ningbaw re. Hkristan ni hpe zingri na matu Damasku lam de lung wa shaloi, shi galai shai mat wa ai. De shawng e, shi a shi hpe, shi a nli tup gaw gara kaw na hpang a ta ngu shaloi, hpungtau Stehpan, Yesu a lam hkaw tsun ai hpe, zingri sat ai wa ngan ni, Stehpan hpe nlung hte kabai sat ai wa ngan ni a man e, yawng a sakse tai ai Shawlu wa. Stehpan wa si wa ai shaloi na nsam ni gaw shi a nsa hti wa ai ten na shi a nsam ni gaw Shawlu hpe myit hkra shangun ai. Yesu hpe nyet kau na matu tsun ai, n nyet ai, sha si hkam ai. Nsa hti wa shaloi na, hpungtau Stehpan a nsam hpe yu nna, Shawlu a myit hpe gunraw kau ya. Dai hku na myit gawm wang nga ai ten Damasku lam kaw, nhtoi kaba mu na, nsen na ai hte, shi hta e laklai mat wa ai shaloi, shi a shawng lam mahkra hpe kau da. Dai majaw, Shawlu a galai shai lam gaw, anhte matu, Chyum laika gaw hkum tsup hkra n rawng, rai timung, labau masa hku na anhte bai yu ai shaloi, Yuda ginjaw salang marai 70 ngu ai Sanhedrin kaw lawm ra ai salang hpung ni gaw, shanhte Yuda tara hku na dai ten na, ndai masat da ai hpaji, dakkasu rat ndai, Rabbi, dakkasu langai ngai masat da ai degree lu ai ni rai ra. Makam masham lam hta sari sadang e masha e hkungga ging ai, nhtung nhka tai ram ai, sat wat nga ra, dinghku atsawm sha de ai ni rai ra, num langai sha lu ai wa rai ra, la kasha lu sai wa rai ra. Rai jang gaw, Yuda ni a Sanhedrin tara hkung ai jang gaw, Shawlu gaw dinghku de sai wa re, kasha lu sai wa re. Hkristan tai wa shaloi, shi na Yuda mi na Hparishe, shi na prat mahkra hpe kau da, dai masa ra nga. Rai jang gaw, shi kamsham sai, yin la sai, makam masham hta maju jung ai shaloi, lai sai ten na mahkra hpe, shi a lagaw hkam dingsa ni mahkra hpe shaprai kau ai. Dai hte gaw, shi a myit maju jung ai lam atsam rai sai. 1943 ning, ndai Japan ni up hkang sai ru jung wa ai ten hta, ndai mung maw buga hpung, Sara Sa Zau Mai hte Namdu hpung sara, Kayin hpung sara Spurgeon hpe, Kayin ni gaw Namdu kaw nhtang hku, ndai Japan ni gaw Namdu kaw nhtang hku gyit noi nna zingri ai. Japan hpyen du ni marai manga hpe kawm shinghpoi nna shan lahkawng hpe jep ai. Sara Spurgeon gaw daram n re. Sara Zau Mai gaw shi kahkri, shawng de, Kut Kai Chyum Jawk Up galaw lai wa sai, Sara Wa Sit Hang Tu Na Na kawa, kanan htingnan, shi gaw Inglik hpyen du kaba re. Madu jan Sarama Nang Mai gaw Sara Zau Mai a kasha rai nga. Rai jang gaw, Japan ni gaw ndai Inglik hpyen du kaba, kana htingnan, bumuji rai nga, kana, bumuji htingnan, Inglik hpyen du kaba. Dai wa lam hpe katsa ai san ai. Shi n chye, ngai, nye, ngai, shi bungli kaga, nye bungli kaga, nye kahkri rai tim, kaga ga she re ngu na, amyu myu mara ta. Sara Zau Mai hpe nhtang hku gyit noi, zingri ai. Shanhte shingdu yin re hte, shi hpe nhtang hku gyit noi tawn ai sumri gaw, bai ren mat mat re ai. Ni gadun nhkra sha nhtang hku noi tawn, bai ren mat mat re. Jahtum e gaw, Japan ni gaw marai kawmshin marai manga kaw na, marai masum gaw n sat na hku, marai lahkawng gaw sat na matu, ngu shaloi, n sat na matu, marai masum re ai majaw, n sat na ni me ta. Dai majaw, dai kaw na shu na, un yu ni nawku jawng gaw tawn da shaloi, Japan hpyen du kaba langai mi gaw, Sara Zau Mai shi yup ai nawku jawng gaw, nawku jawng kata gaw, wa wa sa sa rai nna, gyep din kap, kap, kap ngu na shingkang. Dai shaloi gaw, Sara Zau Mai gaw, mau, pru wa mu, shang wa mu, rai timung shi, ngai shani shana daw jau nga Karai Kasang, ngai gara kaw nga timung, ngai kaning re tsinyam hkrum timung, ngai hpe n kau da ai, ngu na shi gaw, hpang jahtum ai shi makam masham hku na, i, ngai kyu hpyi ai, ngai kamsham ai Karai Kasang, ngai hpe hkam ja lu na atsam jaw e, Japan ni gaw dai hpun ntsin hka, dai hpe sumpan, wora sumpan chwi la na n-gup kaw bang ya na, dai kaw hka ru bang, kraw de du jang bai karawt shaw, amyu myu di, rai timung, shi n yin da, ndai Japan ni san ai ga hpe, re gaw n re, n re hku, n re hku sha tsun. Hpang jahtum ai shi hpe Mandalay htawng de jahkrat kau dat. Mandalay htawng de du ai hte, htawng gaw daw hte daw hkru wa wa ai. Dan re ai na nga nga yang, English ni bai kayin shang wa na htawng e hpaw malang kau dat ai, ten du hkra. Shaloi gaw, kasa ni a prat myihtoi ni, moi ga shaka dingsa prat na, myihtoi ni a ntsa Karai Kasang shabyin ai lam, ga shaka nnan na, sape kasa ni a prat e byin ai lam ni gaw, dai ni anhte prat e byin chyalu byin nga e. Anhte hungbaw sara lashi naw gaw, hpung kawan hkawm wa shaloi nta langai mi kaw, kanu gaw la kasha dai sha lu ai hkrap ka-ang taw nga si mat sai. Hkrap ka-ang taw nga, matsan nau yu dum nna, nat jaw nta rai nga. Rai timung, dai kanu gaw hkrap ka-ang taw nga ai hpe, kasha si mat sai hpe, marawn shabam taw nga gaw, sara lashi naw kyu sat hpyi ai shaloi, ma de rawt na shat kaw si ai, ngu na, rawt wa. Nta langai mi kaw shang yang, nta madu jan gaw, kasha n lu na myi man kaji ai. Hti ning nang ndai ten hta shadang sha myi man mu lu na re, ngu ai shaloi, kaja wa sha kasha lu. Sara lahtaw gam gut hkai majan ngut ai hpang gaw, gut hkai gaw Chyum jawng sara tai lawm let, hpung hkum kawan ai. Htaw bang noi ga de du ai shaloi, hkalup hkam la sai num langai mi, dai kaw na salang ni hte dai ni nse nsa byin ai. Dai hpe, sara lahtaw gam gaw shiga na na, nang dai ni poi daw re kamsham ngu tsun ai shaloi, bai hkyit mung grai zaw ngu na, tsun ai. Dai shaloi gaw, dai shi, sara wa gaw tsun ai, i nang poi daw re kamsham, hpa hkyi de na n mai sha na i? Dai shana si mat ai, num le. Dai majaw dai ni anhte makam masham ngu ai, hpa hpa mung, nye makam masham gaw ngai manu shadan jang manu dan wa, nye makam masham gaw ngai arawng hku na taw masha mu lu na hku, mu sha mu lu ai shara kaw, nsam kumla amyu myu hte nga dan na matu n re, ngai rai nga ai hte maren, ngai rai nga na, Yesu Hkristu hta masha tai na, Yesu Hkristu hta ru jung ai asak hkrung lam hpe gaw di na, dai gaw gade e mung n magap, gade e mung n zingri, gade e mung hpa n lu di ai, bum tsa di da mare zawn, masha law law ai hpe yu ai hte mu shangun ai, na ai hte pyaw shangun ai, myit sim myit sa lam hpe jaw ya lu ai. Dai majaw, anhte yin na sai nawku htung hta maju jung nga ga, ngu ai hta mi tsun sai i, dingbai dingna ngu gaw, moi ga shaka dingsa prat hta nga ai Yesu a prat e, dai hku na nga chyalu re, sawt ai makam masham, Yesu a mying gang ai uhpung uhpawng gaw, Yesu naw nga kaw na, sape ni wa rapawt ai, Madu e, nang hpang mung n hkan yu, nang hpe mung n chye rai htaw, na mying gang nna htaw hkan e nga, amu galaw hkawm nga ma, amying yu tsun. Hpyi hpun ai sara ni, myihtoi masu ni, law law mungkan ga de yu wa masai, ngu gaw, Yesu tsun da ga ni. Dai gaw nang hkum lala sadi nga u, nang dai hpung hta n lawm na, nang hkum sadi u, ngu ai. Dai ni ndai hpe, anhte yin na sai ga shaka, i, makam masham hpe e shai kahprai shangun ai, manu n rawng shangun ai, i, anhte asak aprat hpe, i, sumri hpa shangun ai lam n byin hkra, ji woi ji wa makam hkringhtawng kaw na shai kahprai shangun ai lam n byin hkra, dai gaw anhte langai hkrai a sadi ra lam rai sai, ngu na dai ni n-gun jaw ga sa hpung tim ai.